Ah non, j'ai pas mon maillot. Ah, on se baigne tout nu. Si, si, ouais. Par contre, c'est marée basse, on peut aller sur la tombe de Chateaubriand, fouetté par les ombres. Ah, c'est Chateaubriand, c'est pas Chateaubriand, c'est Chateaubriand. Il est bon, ça. Capitaine, et après, j'enchaîne avec le combat. Si les gens ne comprennent pas ce qu'on fait, ils comprennent rien. Oh. Ouais, ça fait un peu ça. Bon, tout ça est romancé, bien sûr. Ce concert, il est pour David Carradine. Ah ouais, exact. Et le champion d'Irak. Ouais, ils ont l'air branchés cordes à linge en Asie. En fait. Tu vas finir par tomber. Tu vas tomber. Stop. Ça filme, là? Ouais, ça filme. Non, parce qu'il faut que ça soit comme dans Superbus. Non, non, maintenant, on fait un silence. On fait le silence. On fait... Tu vois rien. Oh, tu pues la bouche. Hein. Non, on se... Allez les gars, on se... Hey. Ouais, c'est pour toi, arrête, c'est con. Bah non, bah justement. Moi, je m'en fous, j'ai rien. Arrête, reviens dans la salle. Salut les jeunes. On se retrouve dans les coulisses pour assister au concert des Fatal Picard. J'espère que ça va être bien, c'est pas gagné d'avance. Allez, ouais, dégage, c'est pas... allez, dégage. Bonsoir, bonsoir Saint-Malo. Effectivement Billy, bienvenue à l'Omnibus à Saint-Malo. Et pour qu'il n'y ait pas vraiment de problème, on n'est pas Superbus, hein, c'est pas la peine de partir ou de changer de chaîne. On n'est pas non plus Slimy, je suis désolé, on est les Fatal Picard. Olivier, avec Jean-Patrick, le cardiologue qui fait rêver. Jean-Patrick, lui, il est docteur, mais il est aussi aventurier. Et un jour, c'est sûr, il viendra la chercher. Il sera garé devant chez elle et ils partiront à Venise. D'ailleurs, elle a déjà préparé sa valise. Son cœur à elle est transparent, comme un service en arcobal. Sans que les assiettes, même cassées, elles sont pas mal. Et quand le feuilleton, il se termine, ses bras n'en finissent plus de tomber. La seule classe qu'elle peut regarder, alors elle tape sur le chien comme ça, elle voit qu'elle est pas morte. Et après elle le caresse en pleurant sur le bas de la bande. Le fœtus près du canapé, c'est pas vrai.
Le sapin de Noël près du canapé. C'est pas vrai. Le petit chaman près du canapé. C'est pas vrai. Mais les coups de ceinture dans le dos des gosses. Ok. Alors elle achète des bouts de rêve avec écrit Française des Jeux pendant les trois secondes où elle gratte, elle tremble un peu. Alors elle claque l'argent de Noël parce qu'elle a gagné du loto. Vu qu'elle va gagner, elle pourra acheter des cadeaux. Encore à toi, mais plus fort. Ok les gars, on s'active un peu. Hey, t'es insupportable avec cette basse hein. Personne ne le dit mais tu fais chier tout le monde hein. Toi, ça c'est les techniciens, au lieu de faire de bosser, ils font rien qu'à foutre. La merde. Oh là là, on se chie là ici. Place. Hop, ouais, laissez bosser les artistes là. Tiens, tu lâches les couleurs pour eux. Merci monsieur. C'est nos petits trucs d'artistes. Dans le milieu du showbiz, on a tous des petits machins. Chez Olivia Ruiz, elle fait collection de bisounours. Et elle les embrasse 40 fois chaque bisounours avant de monter sur scène. Cheikh Benabar, lui, c'est plutôt deux bouteilles de Jack, son petit truc. Et nous, c'est plus des petits messages qu'on se met, quoi. Parce qu'on est resté très enfants. Cette chanson s'intitule « Le combat ordinaire ». C'est sobre. C'est sobre, mais cette chanson mérite une petite touche de sobriété. Dans ce monde cruel, ce n'est pas de trop. Sur une musique de François Feldman. Et des paroles de Brice Hortefeux. Une vie transparente, soudée à mon usine. La casquette de travers, j'avais la classe ouvrière. C'était toute ma vie, mon droit à la misère. Jusqu'à cette lettre qui dit encore merci. C'est ça au RMI dans un faubourg de Varsovie. J'ai rien contre la Pologne, à part peut-être un papou deux. Mais dans ma ville du Nord, le gris du décor est plus bleu. Mais je me connais, je lâcherai pas l'affaire. Je vais piquer de grève comme on pique une colère. Plus têtu que tous les vieillards mais la mer. Pour que continue le combat ordinaire. Palala papa papa, palala papa papa, palala papa papa. Palala papa papa, palala papa papa, palala papa papa. Si mon vieux me voyait, il serait fier de moi. Lui qui était communiste, comme on porte une croix. S'il existe un dieu pour les mineurs syndicalistes, j'espère qu'au paradis, les anges sont un peu marxistes. Chez nous, le chômage fait partie de la famille, comme l'amiante, l'oubli, la silicose et les terrils. Quantité négligeable dont la vie ne tient qu'à un fil. Certains soignent leur peur du vide à coup de 21 avril. Mais je me connais, je lâcherai pas l'affaire. Je vais piquer de grève comme au pitcher de colère. Sais-tu que tous les vieilles hommes et la mer, pour que continue le combat ordinaire. Palala papa papa, palala papa papa, palala papa papa. Je sais planter des clous, moi je sais rester debout. Moi je sais souder à l'arc, et moi je n'ai jamais le trac. Et moi je sais la peur du vide, moi je n'ai pas pris de ride. Moi je sais toucher le fond, et j'ai du charbon sur mon front. Et moi je sais lever le poing, moi je n'oublie jamais rien. Moi j'ai su rester humain, je sais toujours d'où je viens. Et moi j'ai le sens du combat, moi j'ai des cales sous mes doigts. Moi j'ai toujours mes mains d'or, moi je voudrais vivre encore. Et moi j'ai plus de 50 piges, moi je n'ai jamais de vertige. Moi je sais rester de glace devant le temps. Qui m'efface. Mais je me connais, je lâcherai pas l'affaire. Je vais piquer de grève comme au bout de colère. Plus
sais-tu que tous les vieux hommes et la mer, pour que continue le combat en linéaire. Palala, papa, papa, palala, papa, papa. Fraîche, chocolat, pistache, citron, cassis. Framboise, vous avez, s'il vous plaît? Cassis, s'il vous plaît, alors une ça. C'est quoi? C'est pour moi, mais c'est tombé. Allez, salut madame. Bonne journée à vous. Et une citron, ça, s'il vous plaît. Bah, c'est pour Jim. Allez, bonne ta fraise. Bah, on avait déjà fini. Mais moi, non. Je te paye pas ta glace, c'est pour être frite. Bon, allez, à la vôtre. Ah, merde, on a pas le droit de boire, sur le si, si tu mets la main devant. Eh ben, à la vôtre. Le c'est ma boisson préférée. Attends, je te la fous. Ah, merde, on a pas le droit de dire des marques. Putain, je me taperais bien un bon là. Waouh, je suis tellement bien dans mon jean. Ça c'est en couleur la glace. Ouais, purée. Hey, Paul, regardez mes nouvelles. Regardez mon t-shirt. Ça on a le droit par contre. Ah bon? Ouais, on a le droit qu'à. Ah ouais, c'est notre endorsement. Baillonné par le système. Je retire la censure. La censure, je la broie dans ma main. Toujours au moins 4 grand-mères à faire traverser. Si ton but c'est de faire le bien, ici tu vas pas t'ennuyer. Ici les gens se boitent avec des SDF pour leur donner de l'argent. Si Madeleine débarquait ici, il se sauverait en courant. Tout le monde a un nom d'animal pour pas vexer Amélie. Bah oui, Nicolas Truitt, Karen Anou, Micheline Okapi, Serge et Alice Reine, ont un fils mais qui est moche comme une teigne. Mais tout le monde dit que c'est un prince parce qu'il fait par Paul Reine. Les méchants sont dans une autre ville et ils ont des noms de maladies. Tu peux pas les louper, leur méchanceté sur leur front c'est écrit. Y'a des pansements pour le cancer, tu gardes 3 jours et t'es guéri. Ouais, les beaux costumes des militaires sont un peu moins kaki. Moi je vis chez Amélie Poulain, le pays où tout va bien. Chez Amélie Poulain, ouah, ouah. Le pays où on ne souffre jamais de la faim. Chez Amélie Poulain. Tout soit jaune dans le film, on frotte les murs avec du curry. On se met du beurre sur le visage et mal au cœur la nuit. Je suis allergique aux framboises et j'aime pas la Cléopâtre. Je fais pas de collection débile alors du coup je m'en sers pas. J'ai mal aux yeux parce que les couleurs soient à fond, non. Et j'ai super mal au crâne parce qu'il y a tout le temps de l'accordéon, non. Je suis stressé à mort à tout moment, faut faire attention. Le détail qui va changer ta vie, et ben si tu le loupes, et ben t'es marron. Enfin, marron façon de parler, car si on fait un peu attention, on voit bien que les couleurs foncées, y'en a pas des masses. Les noirs sont dans le Cosby Show, les juifs chez Woody Allen. Attends, les Esquimaux sont dans des boîtes, les internes dans les westerns. Moi je dis, chez Amélie Poulain, mais il m'arrive jamais rien. Des fois je vais aider à vider le canal Saint-Martin. Des caillasses. Amélie se rend pas compte qu'après elle, il n'y a plus une seule péniche qui passe. Je fais des trucs qui nuisent aux gens, mais ça a pas l'air de marcher. Je fais du squash pendant des heures avec un gilet qui sent le moisier, sans mettre de déo, et à la fin, ça sent juste une odeur gentille et qui sent pas trop. Je vois des aveugles dans la rue et je leur raconte n'importe quoi. T'as là des chiens qui discutent, une petite fille qui vient de manger ses doigts. Je vais aller dans un autre film, mange mécanique au Funny Games. J'en ai marre de rester 3 heures par jour avec la gardienne. Je veux dire que son mari s'est cassé parce qu'elle est conne et moche. Le soir j'arrête de remonter. Moi je vis chez Amélie Poulain, le pays où tout va bien. Chez Amélie Poulain, le pays où on ne souffre jamais de la faim. Chez Amélie Poulain. Non, on reparle de vieux groupes de métal des années 90, on a honte, mais on le fait quand même. Hein. Si j'ai un buzz, hein. Ah si, j'en ai un. Est-ce qu'on doit avoir honte de parler de Motley Crue, par exemple? T'aurais honte, toi? Je change d'ADI. Ouais. On est cerné. Paul, ouais. On doit avoir honte, doit-on avoir honte de parler de Motley Crue? Ah bah non, c'est cool, Motley Crue. Poison? Ouais, un Poison un peu plus. Non, mais essaye de changer d'ADI. Guns N' Roses. Ah, Guns N' Roses, tu peux dire que du bien, quoi. Il t'en reste une. Pour voir, hein. Pour voir le module après. Ouais, c'est bon, c'est muté. Toujours des problèmes. Et si on la branchait en triphasé? Je pense que c'est la
Ouais, je pense que c'est la fantôme, ouais. Comme ça, ma mère, elle dira, ah, putain, il s'y connaît, mon fils. Ouais, je suis un peu l'organisateur. Hein. C'est un peu comme un show de Daft Punk, quand même, Fatal. C'est ça. C'est... Ah, ça, c'est pas bon, ça. Vous avez fait quoi? Bah, rien. Rien, j'ai juste amené des bières. J'ai amené des bières. Du non, on n'a pas le droit de dire de marque. Une boisson sans alcool qui désaltère. Et... Dans une canisse verte et grise. Dans une canisse verte et grise. Allez, Yves, tu peux regarder le jack de la drum. Wow, déjà tu nous parles. Au cul de la machine, s'il te plaît. Voilà, déjà tu te parles. Voir s'il est bien branché, on range. Et puis si jamais, voilà. Si jamais il n'est pas branché, tu en branches bien. S'il te plaît. S'il te plaît. Voilà. C'est vrai que Cassia Jones est arrivé. Ah, le métro devrait pas tarder à passer alors. Ça va être à toi. À moi? C'est vrai. Dans le refrain, le chant, le piano, c'est toi qui chantes le premier. ICO. C'est quand même pas normal que cette année tu sois jamais passé à la méthode Coé. Entre ton album en hommage à Barbelivien et ta reprise d'antisocial avec Muriel Robin, cette année ça va pas se passer comme ça. D'ailleurs t'as un micro rien que pour toi. Tu sais exactement où sont les caméras. En plus t'as même couché avec Palma de Lara. T'espères au moins qu'on te voit bien. T'espères au moins qu'on te cadre bien. T'espères au moins que sur le refrain c'est toi. Mimi Mati Palama. C'est l'année de ta vie. T'as kidnappé Cabrel, Obispo et Fiori. Avec la moustache, le crâne rasé, l'axe en Corse. Même Goldman saura enfin qui est le boss. Car à partir d'aujourd'hui, c'est ton année à toi. T'as injecté Asinatine sur un Ebola. T'as refilé de l'anthrax à Hélène Segarra. Et s'il faut aller jusque là, tu partageras la loge d'Elsa. T'espères au moins. À ceux qui comme toi ne sont plus rien. Sans actualité, sans disque, sans public, sans médias. Sans rien. T'espères au moins qu'on te voit bien. T'espères au moins qu'on te paye bien. T'espères au moins que sur le refrain c'est toi qui tiens. Coluche par la main. Y'a pas une chanson avec Saint-Malo? Si, y'a une. Putain, ah oui, c'est un fameux trois mains, fier comme un Saint-Malo. Ouais, c'est où? Ah, y'a aussi. Ouais, Saint-Malo, abandonné. Bah, y'a un vieux qui nous a dit qu'en fait y'avait un bus. Ouais, mais un super bus. Un super bus. Mais en fait, on en doute. Les paroles de cette chanson ne sont pas de nous. Elles nous ont été gracieusement offertes par Jennifer de Superbus. Elle nous a dit, cette chanson, elle est pour les filles qui aiment un garçon, mais que si le garçon, ils aiment pas la fille, c'est moche. Mais si, par exemple, la fille... Ça va.
danse. Elle aime son cheval, elle aime quand ça balance. Mais des fois le soir, seule dans son lit, elle porte toute la nuit. Elle rêve de quelqu'un qui viendra la chercher. Elle rêve de quelqu'un qui viendra l'emmener. Il fait du rock, il fait du skate. Les filles trouvent qu'il se la pète. Mais dès que les gars de son banque sont partis, il peut pleurer aussi. Il rêve de quelqu'un à les chercher. C'est trop d'arbres. Là, tu peux faire ton sky. Hein. En fait, on est content parce que ça fait 3 ans qu'on n'est pas revenu ici. La dernière fois, on avait joué avec les Vampas à l'Omnibus. Ouais. Et en fait, ouais, et la dernière fois que j'ai vu Saint-Malo, c'est avec Didier Vampas en slip. Oui, qui courait en plein hiver derrière l'Omnibus. Notre carrière a commencé ici. Elle se finit ici aujourd'hui. C'était comment le Québec? C'était super. C'était plein de Québécois et de Québécoises. Ouais. En québécois, Fatal Picard, ça veut dire aigle d'argent qui darde au rayon du soleil d'été. Mais il y a une jonque. C'est ta soeur, la jonque. Là-bas, vous avez en face le Grand B, donc la tombe de Chateaubriand. Voilà. Eh, hey, mais elle serait où ta tombe? Alors, vous n'êtes pas sur Discovery Channel. Hein. Elle est là, elle est juste là-bas, elle est en haut du petit chemin. Il n'y a rien d'écrit dessus, il y a juste une plaque derrière et il y a écrit. Il y a un enfant perdu. Ici repose un grand écrivain qui ne voulait pas entendre que le vent ça, et la bon, mer passant respect. À mon avis, il veut pas marcher où il veut une glace ou un truc comme ça. Viens, on va aller filer une taloche. Je déteste les gosses capricieux. J'ai mes parents qui sont là, j'en profitais pour leur. Ah ouais, toi, t'es ta mère. Oh, c'est pas non, ça, c'est vulgaire. C'est pas très mal loin. Aujourd'hui c'est pizza, hier c'était pizza. J'arrose tous les jours tes cactus, tu leur manques aussi. Vu les têtes qu'ils me tirent. Aujourd'hui j'ai fait une raclette. Notre appareil est trop beau. On peut voir fondre le fromage à travers le hublot. J'ai oublié de te demander, c'est vraiment trop bête. S'il faut faire bouillir l'eau pour bien saisir un steak. Le chat est mort, je pensais qu'il tiendrait plus longtemps que ça. Je pensais pas que pour les boîtes il aurait besoin de moi. J'arrive pas à changer les draps, je veux garder ton odeur près de moi. Mais faut bien reconnaître, ça sent plus tellement de toi. Et je me sens comme un ski dans l'espalier, comme un Noël en famille. Michel Sardou à la fête de l'humain, comme Darpador au sauna. Comme un Jedi sans la force, ou Dianette qui bombe le torse. Comme la Russie sans Poutine, comme les droits de l'homme en Chine. Je compte les voitures qui ressemblent à la tienne. 214 tonneaux verts depuis le début de la semaine. Mais sous ton répondeur, ça dit numéro plus attribué. Mais je connais ta copine Claire, ça me fait rigoler. Sinon, t'inquiète, je vais très bien, je vois les gens. Les derniers à 3 mois, c'était mes parents. Même si le monde est tabac, ils sont pas restés longtemps. Eux aussi ont la pêche, ils sont partis en courant. Oui, je me sens comme un enfant bien élevé.
comme combine sans Wallace, comme le rock sans les vents passent, comme les jeunes sans les vieux, comme Aznavour sans ses adieux. Je m'habitue à ne plus me servir de mes yeux, au cas où il faudrait les revendre, on me met un billet pour aller te chercher. Jusqu'enfin, non, je m'habitue à manger en avalant et sans mâcher, mais ça c'est juste pas comme ça, pour le plaisir d'essayer. Et je me sens comme un sandwich grec sans sauce, comme l'ennemi sans la bosse, comme De Gaulle sans la paix, comme le monde, comme un rasta sans son spliff, comme un gadget sans son pif, comme 15 pour 115 bars, comme Renault sans. Merci. Dans la rue, t'es une chambre maquillée comme un fiancé. Si tu vas dans Rio, n'oublie pas de monter en haut. Tu verras les fleurs sauvages et les oiseaux dans les parages. Si tu vas dans Rio, hier, tu vois, par rapport... J'ai accepté ton avis. Ah, ta gueule, toi, putain, c'est pas ton tour. Oh, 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 oh. C'est le gars. Oh, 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 oh. C'est bon. Et voilà, la journée est finie. Putain, j'en ai chié, je vais appeler ma femme pour lui dire que j'ai vraiment bien bossé aujourd'hui. Chaussée, quai de Valmy, sans balcon ni petit jardin. C'est pas la mer malgré les mouettes, la pointe du rat sans les embruns. Faut savoir faire des sacrifices quand on veut rester parisien. Douze mois par an, je suis au grand air, au bord du canal Saint-Martin. Je regarde passer les amants et les pyjamas dans la mer. Fenêtre de ma chambre, je compte les touristes sur les bateaux. J'oublie une heure que je vis autant au bord du gouffre qu'au bord de l'eau. Moi j'aimerais bien pouvoir me battre en Espagne contre des moulins, pourvu que je sois Don Quichotte, pourvu qu'il y ait des moulins, sous un soleil qui vaut de l'or, avec la mer qui campe au loin. Sur ces vagues au creux d'un port, très loin du canal Saint-Martin. J'ai une jolie tente en plastique au bord du canal Saint-Martin, plantée sur des pavés sans plage, avec un campeur pour voisin. J'aurais peut-être pu faire flic, je suis pas chômeur à ce point. En tout cas pas homme politique, j'aurais peur de blesser quelqu'un. Je suis parfois illusionniste, une espèce de magicien. Lorsqu'en hiver il fait trop froid, je souffle doucement sur mes mains. Dans la fumée des caméras, les journalistes du Parisien. La poudre aux yeux pour pas finir au fond du canal Saint-Martin.
j'aimerais bien pouvoir me battre en Espagne contre des moulins. Pourvu que je sois Don Quichotte, pourvu qu'il y ait des moulins, sous un soleil qui vaut de l'or, avec la mer qui campe au loin, poussant ses vagues au creux d'un port, très loin du canal Saint-Martin. J'habite en plein cœur de Paris, au bord du canal Saint-Martin. Un rez-de-chaussée quai de Valmy, sans balcon ni petit jardin. Merci. Alors, la prochaine chanson, bien sûr, est dédicacée à tous ces sportifs qui, lors des Jeux Olympiques de Pékin, ont fièrement arboré une sorte de badge où il y avait marqué un truc du style non au truc pas bien, un truc un peu comme ça. Alors, je ne cite personne, je sais que David Douillet est dans la salle, on le salue bien sûr avec énormément de plaisir. Bien sûr. Il n'est pas là ? Ah, il n'est pas là. Bon, bah, je retire ce que j'ai dit, il sera coupé au montage. Cette chanson s'intitule Chinese Democracy et elle est dédicacée à tous les gens qui ce soir sont venus en jogging. Voilà. C'est bien ça ? Ouais ? Ça tient ? Ok. T'es une espèce de cheval de course avec des œillères et un mort dressé pour gravir des podiums. T'es un vrai mec, presque un surhomme. Depuis 4 ans que tu t'entraînes pour que résonne dans tes oreilles la Marseillaise sous la baguette d'un chef chinois, ça se respecte. Tu feras tout pour arriver là, faire oublier Sergei Bobka. Et quand l'élan enfin t'entraîne 6 mètres au-dessus de Tiananmen, à cette hauteur la peine capitale, on doit trouver cela banal. À toi le bronze, l'argent et l'or, et peu importe l'envers du décor. Une espèce de tête pleine d'eau, édulcorée jusqu'aux abdos, la mèche rebelle, la mémoire courte, pour doper les indices d'écoute. Depuis 4 ans que tu l'attends, chez tes sponsors ils seront contents de décliner en 3 couleurs la tenue du parfait branleur. Tu feras tout pour une fois sur la piste faire oublier Carl Lewis. Et quand l'élan enfin t'entraîne 10 mètres au loin de Tiananmen, à cette vitesse c'est bien normal, on évite un peu mieux les balles. À toi le bronze, l'argent et l'or, et peu importe l'envers du décor. Solo. Beau jeu de justifier après les hymnes et les podiums. Toi en tout cas t'as pas gagné championnat du monde des droits de l'homme. Et quand le temps enfin entraîne nos vies au loin de Tiananmen, à ta mémoire devenue bancale, on dressera un piédestal fondu de bronze, d'argent et d'or, à la gloire de l'esprit du sport. Fondu de bronze, d'argent et d'or, en oubliant l'envers du décor. On recadre. En fait, nous, on est un peu les enfants de la route. C'est-à-dire que, si tu veux, la route est notre mère nourricière. Voilà. Mais en fait, on bouffe du kilomètre. Ouais, bah, on est en tournée un peu partout en France et en Europe et dans tu le monde. Tu peux mettre dans le monde maintenant. Et dans le monde, ouais, toute l'année, quoi. On peut pas se tourner sur 2 semaines parce qu'on a une famille et tout. Mais on fait, on joue toutes les fins de semaine, quoi. Les Picards, il y a des chansons avec du texte. Il y en a certaines qui ont besoin d'être un peu introduites. Et au lieu de faire ça de manière un peu rébarbative, bah, c'est fait un peu comme un sketch, quoi. Parce que bon, ça a toujours été comme ça. Et puis moi aussi, je viens du spectacle de rue aussi comme ça. Donc c'est vrai que tu discutes un peu. Et puis les gens, je pense que ça leur plaît justement ce côté-là, à la fois concert rock où tu bouges bien. Et puis aussi des moments un peu plus calmes où tu as le temps de discuter. À une époque, les groupes des années 80 faisaient chanter le batteur. Alors, c'était la bonne époque. C'était la bonne époque. À quel groupe tu fais référence, Billy? Genesis. Genesis, bien sûr, avec le célèbre batteur Phil Collins. Non, Phil Collins n'est malheureusement pas là. Néanmoins, ce soir, quelqu'un va vous interpréter une chanson qui... Oui, c'est Jean-Marc, le batteur des Fatal Picard. Il est là. Il vient d'arriver. Jean-Marc, tu parles français? Tu parles français? Non. Bon, merde. Enfin, je veux dire flûte. Que vas-tu nous interpréter, Jean-Marc, ce soir? Il s'agit d'un morceau de Gold, un peu plus près des étoiles. Non, ça passe à la télé, on n'a pas les droits, ça coûte trop cher. Un morceau des années 80. Non, tu vas chanter Mon père était tellement de gauche, j'ai une chanson.
Une chanson qui fait plaisir. Je vous laisse avec Jean-Marc. Vous pouvez l'applaudir encore une fois comme il se doit. Jean-Marc Soumagna. Son enfance, on m'a pas laissé à droite, tu es mon père. On n'est jamais au square, mais aux réunions de comité. Mon père était tellement de gauche qu'on habitait rue Jean Jaurès, en face du square Maurice Thorez, avant d'aller vivre à Montrouge. C'était pas terrible, mais les chapkas étaient en option. Mon père était tellement de gauche. Quand est tombé le mur de Berlin, il est parti chez Casto pour acheter des parpaings. Attention, t'avais du chou, une pomme de terre, la viande, elle était une option. On achetait du Coca-Cola, approuvé par le comité. Cette vie soignait la silicose, on s'en servait pour désherber. On gardait pas la contrebande, on gardait pas la corruption. La Sibérie, c'était Disneyland, le discernement en option. Mon père était tellement de gauche qu'à son mariage dans l'église, on chantait l'international, les femmes portaient des fossiles. Mon père était tellement de gauche qu'on a eu tout plein d'accidents. Il refusait la priorité à droite systématiquement. La la. Car à l'école, au premier rang, j'avais les lunettes de Brejnev et le dentier dont tu poulèves. Mon père était tellement de gauche, en 80 il croyait que ça changerait. Je sais pas quelle tête il aurait fait en 2002 en allant voter. Et même si tout ce que je raconte n'est pas tout à fait vrai, le socialisme comme paradis, ben nous on y croyait. Mon père était tellement de gauche que lorsqu'il est parti, au revoir papa, la gauche est partie avec lui. La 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 la. Bravo Jean-Marc. Quand est-ce qu'on s'intéresse un peu à moi, sérieux? J'arrive mon Paul, après je m'occupe de toi que de toi. Je suis un peu vrai dans sur toi, moi je m'adore, alors regardez, je suis mon premier spectateur moi. Moi j'en veux bien, ouais, un peu, beaucoup car j'adore ma manière de jouer. Moi j'aimerais me réveiller dans un monde en paix. Un monde ça c'est guerre. Beau ça, ouais, un monde ça guerre. Fonctionne, on accepte. Et tu fais un gros plan là, tu te rapproches, et tu vois que je pleure. Est-ce qu'il y a des gens qui sont contre la guerre ? Merci. Ça tombe bien parce que quand les gens sont pour la guerre, ça foire un peu l'intro de la chanson. Alors, cette chanson est contre la guerre et le refrain est magique. Car effectivement, si tu chantes le refrain avec nous, tu peux faire reculer la guerre d'1m40. Alors tu vas me dire 1m40, c'est rien. Mais si tu... Mais bon, il y a plusieurs refrains, bien sûr. Donc additionner, ça fait reculer la guerre de 8m53. Et si la guerre, elle est à 8m53, d'un rhinocéros, eh bien le rhinocéros la mange. Et c'est la mort de la guerre. Et ce refrain, donc, il est en espagnol, donc je vais vous l'apprendre. Ah, tu parles espagnol, toi? Ah ouais. Pour... Bah vas-y, alors. Alors en fait, c'est pas dur, ça fait... Oh, oh, oh. On va le refaire pour être sûr. Oh, oh, oh.
on va s'en arranger. Hein. Crevé de faim, la gueule ouverte, pour s'en relever chacun les hommes, comme une révolution qui résonne. Ici champagne dans le vin, demain que ferai-je de mes mains? Des lettres comme un bout de sang, des chiens pressés d'être en mourant. Alors je sors dans l'Espagnol. Internet, hein. Les gens le savent, ils savent très bien qu'on est là pour l'argent. Hein. Parce que nous, avant, on n'avait pas de fric. Alors maintenant qu'on en a, on est comme ceux qu'on avait avant, qu'on n'en avait pas, on est puants, quoi. Ah, cool, hein, ils sont là, le groupe, on a retrouvé le groupe. C'était pas la peine de faire venir autant de monde, hein, les gars. Putain, c'est la photo du CE. De toute façon, c'est pas le CE, c'est l'amicale des judokas français. L'amicale des anciens nazis, c'est merde. Qu'est-ce que vous faites sur cette photo? Bah, je sais pas. Allez, tous derrière moi! Ouais! Tout le monde avec moi! Le dernier arrivé à la boîte à c'est un. Non. Oh zut. Tu vas falloir que tu coupes le son. Allez les amis, venez tous. C'est moi qui rince. Est-ce qu'il y a un supporter fasciste parmi vous? Non. Lève la main, ça passe à la télé, les gens vont voir ta tête et ils vont dire que t'es un supporter fasciste. Alors, cette chanson est dédicacée au fameux club parisien. Bien sûr, nous... Attends. Je voudrais mettre les gens d'accord, on ne juge bien sûr pas le petit grand-père qui va avec ses enfants regarder un match de foot, car le foot c'est sympa, tout le monde y joue, tout le monde le regarde, c'est cool. Cette chanson elle est contre les gens qui se servent du football pour propager des idées fascistes et racistes. Le racisme, comme dirait ma mère, c'est moche, si tu vois un raciste, casse-lui la gueule. Même jour, même homme,
sont tous même équipe. Les copains sont tous là, aveuglés comme des trucs. Des chants dont les paroles feraient peur à Superbus. T'es prêt, c'est ton armure, l'avenir ton carburant. T'es un peu l'amour, ce que la paye nos libans. Supporter, supporter, moitié homme, moitié canter. Supporter, supporter, colonne descend du singe, toi tu descends une part de quête. C'est un twist en fait. Pendant les mois d'hiver, toi tu t'accordes dans ton coin. T'es pendant l'enfant froid, contrôle les consanguins. Les chômeurs pédophiles, les supporters d'en face. Avec toi la finesse, ouais, je suis toujours en première classe. Nous sommes de l'aîné là, il n'en manque aucune. Dans cet enclavurage que vous appelez tribune. Supporter, supporter, moitié émotif, moitié 8-6. Supporter, supporter, colonne descend du singe, toi tu descends de peintre. On t'appelle hooligan, mais tu sais bien que c'est pas vrai. Si t'étais hooligan, et bah tu parlerais en anglais. Toi tu es supporter, du numéro de maillot. Avec une belle écharpe pour les rues de cerveau. Même l'envers ton équipe se sent grâce dans ses poumons. Le racisme est un luxe en première division. Supporter, supporter, moitié bourrin, moitié jeanlin. Supporter, supporter, colonne des ondes du singe, toi tu descends en pâte. C'est le slow. Hey, c'est un briquet, tu le lèves. Laisse tomber les fonds. Ah ouais. Et pour le match retour, tu descendras en quart. En descendant du demi, pour arriver plein le soir. Et pour la gloire du sport, de la pierre et de la baston, tu reprendras en chœur cette jolie chanson. En fait, normalement, je fais semblant de sauter sur la guitare. Un jour, j'ai raté de faire semblant et j'ai éclaté la guitare. Mais pas la celle-là. C'est la musique. Okay, ça va dépoter, gars. Vas-y, dépote. Ah ouais, mais ça va faire mal aux oreilles. Je veux bien, mais il y a un truc machin pour gratter, là. Ouais. Normalement, on joue dans des festivals où des fois, il pleut et où il fait très froid. Et à ce moment-là, on joue et on se dit, il va y avoir personne. Et ben non, il y a quand même des gens qui sont devant. Bon, ils sont pas beaucoup, c'est clair. Ces gens-là, ils restent, qui pleuvent, qui ventent, qui neigent sous la pluie, par moins 50, par moins 32, par plus 50. Ils jouent dans la boue, ils sautent, ils sautent. Ces gens-là, nous, on dit que c'est des punks à chiens, c'est pas péjoratif, tout le monde le sait bien. C'est la dernière chanson, elle s'intitule donc pour le coup. Punk à chiens, je te donne en mille, allez. Je vous prends ça avec la laisse.
Merci, bonsoir. Merci Saint-Malo, salut. Non, Léva, il est déjà super tard. Rappelez-vous, on a peur de personne sauf de Motorhead. Et on est les Fatal Picards. Après les gens disent qu'on boit, bah forcément, qu'est-ce que tu veux faire? Tu vois, on parle de Miossec, mais lui il a vraiment rien à faire dans son groupe et il y a plein de trucs à installer derrière, il y a plein de musiciens. C'est vraiment, il est bourré. Tu dis pas que je l'ai dit. Bah, tu peux remplacer par un autre artiste, non, ben à part ça compte aussi. Qui c'est qu'on n'a pas dit du mal encore? Bon, j'arrête. On est tous amis, quoi. On se voit tous aux enfoirés. Ok. Waouh. Ah, j'en veux pas de ces lumières, moi. En fait, si t'es pas un peu prétentieux, les gens te croient pas, ils te prennent pas au sérieux, tu vois. C'est Yannick Noah qui m'a appris ça. Merci les Malouins, merci les Malouines. On attend notre chanteur charismatique qui est aux toilettes avec une sereine d'héroïne dans le bras. Hein, je peux s'y gommer, en fait, tu confonds avec l'Union et la Bustou. Non, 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 ça va. Je rappelle qu'à un moment donné de notre carrière musicale, on a quand même, mine de rien, représenté la France au fabuleux concours de l'Eurovision. On a fini troisième, en partant de la fin, bien sûr. L'essentiel n'est pas là. L'essentiel, c'est de se rappeler tout simplement que si deux personnes s'aiment, eh bien, c'est déjà gagné. I remember Jolie Demoiselle sur la semaine où la tour Eiffel. I remember come to it in bed, so beautiful with your such charmette sur le pont de la Seine. Let's do it again, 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 again. You give me a rendez-vous, what is it, what is it? Je l'ai cherché à toi dans les rues. Je ne suis pas venu quand tu voulais plus. Je te regarde pour tu, where are you? My heart is bleeding. Oh, I miss you, and I'm running for a sense. Let's do it again, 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 again. You give me a rendez-vous. Et je cours, je cours, je cours en blanc. L'amour, l'amour, l'amour. Je suis perdu. Et oui, that you and I'm crazy. Cela, Paris, je tout le monde. Ce toi, à quête sous la pluie. I feel sorry, Champs-Élysées. Alone, la nuit, le moulin. I feel guilty or no. Et le soleil est plus brûlant que les oiseaux. Et dans le ciel, la mission saut. Un souvenir, un rendez-vous. Des fleurs, des fleurs, des fleurs pour you. Je double manque ce soir. Et sous la pluie afrique, so oui, je suis perdu, oui, oui, that's you. And I'm crazy, c'est la Paris. I remember les jolies demoiselles, c'est la semaine, comme tu étais belle. I remember nous, la tour Eiffel, so beautiful, with your sac Chanel. La boue à la française, c'est que je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. I give you a rendez-vous. Je cours, en blanc l'amour. Je suis perdu, et oui, that you and I'm crazy. Paris, je tout le monde, c'est toi, à quête sous la pluie. En ville, souris, Champs-Élysées. Allons, la nuit, le moulin rouge. Et le soleil est plus brûlant que les oiseaux. Et dans le ciel, I miss you so. Souvenir, rendez-vous. Des fleurs, des fleurs for you. J'ai tout le monde sans toi. Et sous la pluie, I feel sorry. Je suis perdu, oui, oui, at you. And I'm crazy, cela. I remember, show me the bois.
dernière chanson, elle est dédicacée à la personne qui a non seulement inventé la Bretagne et tout ce qui tourne autour de la Bretagne, voilà. Mais aussi les tongs et la tatatin. J'en passe et des meilleurs, c'est filmé, je peux pas tout révéler. Cette personne, bien sûr, vous l'avez reconnue. Bien sûr, ce n'est pas Rock Voisine. C'est Bernard Lavillier, allez. Merci à vous de votre accueil. C'était la belle vie avant, quand t'étais aventurier, quand t'étais gardien de phare, pilote de F1 catcheur, ou bien skieur alpin, après c'était plus dur. Quand t'as été guerriero, pendant que tu faisais banquier, avant centrer pilateur de chameau. Maintenant tu es chanteur, et tu gagnes pas mal ta vie, mais les fois qu'on vient le soir, bah tu t'ennuies. Ah bah non, tu l'as fait en 81, pardon. Un jour t'as revendu la moitié de tes boucles d'or et que t'avais filé des caviaros. T'avais aidé pour ma clé militaire en place. Mais le mec qui les a achetés, bon, il a pas pu repartir avec, hein. Vu qu'elles étaient bien trop lourdes, du coup bah tu les as gardées. Attends, ça fait une anecdote super marrante à raconter. Bon, peut-être nous on raconte mal, ou c'est toi qui s'est raconté. Comme quand t'étais chasseur de tigres et que tu t'es fait bouffer un bras et que ton bras il a repoussé, ouais t'es comme ça. Tiens, attendez. Oh là là, une avalanche en route Savoie, c'est le passage romantique là. Faut appeler Bernard Lavillier. Mais qu'est-ce qu'on va pouvoir faire? Y'a des jeunes qui sont en train de se faire mal. Vite à nous, Bernard, il aura eu une idée, mais oui. Et même s'il trouve pas, bah, il nous jouera une petite chanson. Et les gens seront pas malheureux quand leur maison elles brûleront. Un pied dans une Santiago et un pied dans une tongue. Un acteur dans une main, à de l'autre il a écrit des poèmes. Il a écrit le Coran, le Kama Sutra, les livres de poche. Mais ça à part peut-être. T'as déjà lu tous les bouquins pour lire un nouveau faux d'un écrivain. Allez. T'as même écrit une tape sur des bambous. Mais tu sais ça, nous on s'en fout. T'es un mélange d'Indiana Jones, Léo Ferré et Garcimore. En moi, il paraît que ton vrai nom c'était Nick Caragua. Et qu'après ils ont appelé le pays grâce à toi, soit. Et si un jour t'es trop musclé et que ça devient illégal, et si un jour ils te mettent en tôle, moi je viendrai te chercher. Avec tous tes enfants, on se donnera la main et on fera une chaîne de l'amitié, ouais, tout autour de la terre. T'as même connu MacGyver à l'époque où t'étais coiffeur. T'es à moitié stéphanois et à moitié colombien et à moitié espagnol et à moitié jamaïcain. Et à moitié Shaolin. Et à moitié un Chevalier. Bernard Lavillier. Et à moitié portoricain. Ça en a failli l'oublier. Ouais, par exemple ici. Voilà. Comment ça s'écrit guitare à la fin? Avec un E. Tu peux faire un E si tu veux, mais ça fait anglais quoi. Guitare,